jerong mangkuaknya jerong sabuah baisi nasi. Kolai sambah nang tadorong usah dimasukkan ke dalam hati. Rumpui gago dalam para ureknyo kaluak bakaluak gagangnya julai menjulai. Adai pusako ninya jo mama ko kurang tu kuak manukuak ko sentiang kito bilai membilai. Ramo si kumbang jati kati endah pulang bakudo patah tumbuh hilang baganti pusako balega kanan mudo. Babelok jalan kaki nali di sinanyo banto dirabahkan. Adai barajo banagari pusako kato nan disambahkan. Menurut nam biaso kato di banan sambah dipunan sambah kaimah. InsyaAllah jadi ni. Ala sambah nan disambahkan mangko menyembahlah hambo kadapan pengulu nang gadang basa batuah tuan kubananan kiramai. Iyolah. Sarupo matahari jolong tabi elang gumelang cahayonyo dari timur lalu ke barat, barat taruh ke selatan, selatan sampai ke utara. Bana. Tiga luak dua langgam dua batu keduduaan dua tiga penjuru langi ampe limo penjuru bumi dia teh mengkuto di baruah kitab nan takambang. Iyolah. Artinya rajo sadaulai bahasa sandiko bukan to ambo nan jadi pandai arif budiman nan bijaksana. Iyolah. Dicari kato jumu pakai digiliang kato jo paramuan dape angkato nan setipa. Bana. Picak satapia boleh sagiliang ko picak lah buliah dilayangkan ko boleh lah buliah dibulongkan. Iyolah. Boleh ayah ka pambuluah tunggang kato kamu pakai. Iyolah. Lah hate kato samu pakai di kami sagalo dun sanak nan datang iyo diambo tabinya pasambahan. Bana. Ala sambahan nan disambahkan. Adai balelo ba keadaan kitab balapa ba makna. Iyolah. Adai balelo ba keadaan tagantuang tirai di langit-langit tabantang tabia sakuliliang taumbak kasua mangalo tabantang cando lapia putih. Iyolah. Siria balingka jo are pinang balampu jo ale lama batada jo pinggan sabun langko siria jo pinangnya pangulu duduk madiri di sinanyo adai balelo ba keadaan. Iyolah. Kitab balapa ba makna? Garak daripada Allah warih daripada Nabi. Iyolah. Nan garak daripada Allah nan warih daripada Nabi. Mayo. Disakah adai jo limbago disakah di bau turun di karek jo sakin tajam. Iyolah. Di mano asa adai kita dari Makkah ke tanah Rum taruh ke alam Minangkabau nan talatak di tanah Agam. Mana. Kailie ka Indogiri kemudiannya ke Padang Panjang. Iyolah. Di mano asa adai kata diri di Batipuah Pariangan Padang Panjang. Iyolah. Saidan kataran sambah adai dari turun ke rantau di rantau turun ke niniak dari niniak turun ke mamak dari mamak turun ke kamanakan di kamanakan jadi pakaian. Iyolah. Jalan raya titisan batu pasal biasa katonyo ada niniak mamak dan tujuh suku. Iyolah. Siriah nyolaku pinang nyolaku di bawah na urang ka Baniago. Mana. Ada Sumando manyumando ada Sumandan manyumandan. Iyolah. Angko manyumando lah urang Caniago kate rumah urang Tanjuang. Iyolah. Idui nama parasain mati na dikumula tumbuhlah parasain bayi di Sultan Sati ado anak seperempuan nambon siani. Mana. Anak liau dari kecil diajar tahulah gadang diajar pandai siang disuruh nyoba sekolah lah pandai menulis cuma baca. Iyolah. Malam disuruh nyoba surau lah pandai mengaji sepatah urus sepatah kulimanyo pun lah pandai pulo mampasisiakan halal juaram sah jobata. Iyolah. Ya di ibu jo bapaknya kaganti ameh cintiran subang urayan galang dengan cincin pamenan mato patang jo pagi pau hati siang jo malam. Iyolah. Dicalia ruela tinggi dipandang tubuh ala basa dicalia candonyo kiro ibarat kacang lapatui dibari bajunjuang nang kanduang lapati basuami. Mana. Bapi adi Sultan Sati de anak lapatui dibari bajunjuang mangko diimbauan lah ke mama pusakonyo. Iyolah. Badi mama pusakonyo ko imbau lai basauti panggilan lai baturi. Iyolah. Mangko yang pandang jauh di layangan pandangan pia di tukian cando pandangan ke korong kampung dun sana kemanakan mangku datuk nang gadang di Labuah Pecah. Mana. Pada mangku datuk nang gadang di Indang kasiak di pantai dibilang anak Sabirullah adalah kemanakan beliau banamo Sironi anak di Sultan Mansur. Mana. Anak liau dari kecil diajak tahulah kadang diajak pandai siang disuruh bersekolah lah pandai menulis cuma membaca. Iyolah. Malam disuruhnya ke surau lah pandai mengaji sepatah huruf sepatah kulimahnya pun lah pandai pulau mempersisiakan halal juaram sah jebata. Iyolah. Pihak ibu je bapaknya. Kaganti kari di pinggang kaganti ini niat dengan mama kusui nang kama nyelesain kaluah nang kama panjaniah dalam payungnya. Iyolah. Pamenan mato patang jo pagi pau be hati siang jo malam. Iyolah. Dicaliak ruela tinggi dipandang tubuh ala basa dicaliak candonyo kiro ibarat iolah pati puloinyo duduk di rumah tanggonyo. Iyolah.
Pihak di mangku datuk nang gadang Allah disudi jo siasat pihak laku je parangai laku elok paham ke-7 lah ke-70 diurang nang kama makainya mangkonyo undang mengatakan. Mau undang leman. Sungai Syariah Kampung Talako hendak menjalang ke Kurai Taji Pekan Senayan. Iyalah. Kamanakan beliau kedua belah pihaknya dari keciak bajapo-japo lah gadang batando jadi sekarang lalu batu nanga. Iyalah. Di kalua piti di saku diluri cincin di jari tando jadi tando dianta janji dikarek pada nirkua janji dikarang masuk nantu. Iyalah. Dikarang janji nambah bulan dipabuet janji nambah pekan dalam pekannya itu juo. Iyalah. Dicari hari nambah iya kutiko nan tenang langkah nang kalalu di baliau baliak batimbang. Mana? Pada pe hari nambah iya kutiko nan tenang langkah nang kalalu di baliau baliak batimbang. Harinya sehari kini malamnya semalam tadi mangko undang mengatakan. Mau undang leman. Rimbun rampak kerambian narampagai tumbuh sebatang dia munggu bulan tempat janjian sampai itulah kedatangan kami kemari bersama-sama untuk menunggu. Iyalah. Pai karano disuluah baranti karano ditagah siala nama nyurah yola mangku datua nang kete. Iyalah. Baliau pai jo pakai tinggal di rundian jo kami. Mana? Suruh nang baliau suruhkan. Pai mana pati janji mana goi kara mangku datua nang kete jo mangku datua nang gadang. Mana? Janji nang kami tapati ikara nang kami taguai pai menyepi kamanakan mangku datuk nang gadang karang sumando de mangku datuk nang kete. Iyalah. Anak di Pak Sultan Mansur kami nantu di Pak Sultan Sati. Iyalah. Sungguh si marah pula yang nang kami japui sarato niat dengan mama ipa jo bisan kari bakabia sarato kawan samu gadang nama nang suko manta sampai ke rumah anak daro. Iyalah. Kami menyebut mana wi ada gantiang putih biang tabuak pape nang lalicin di mangku datuk nang kete jo mangku datuk nang gadang. Iyalah. Satantan daripada adek lah kami bari batando barupo batando balame ko lain nambah buah dibuka kabeknya diungkai isinya dicaliak disilau secara jo adek. Iyalah. Kami bayi-barai memanggang masak menjapui tabau kandak babari pinta kami berpalakuan sekian kato di banan sambah dipunan kaimang. Sampai leman. Alas adalah Leman. tai Kembali sambah. ditanma. Nyok katolah tibu pesambah leman ke hadapan angku ninya mamak basa pangulu imam kati sanak saudaro sado na hadir di rumah. Iyalah. Menurut nan biaso kato biaso dibanakan sambah biaso dipunan sambah ke bagi ambu. Bana. Baaji kok menurut nan biaso. Ayo. Alang malewi tapuak babaleh gandang batingkah kato bajawe sambah leman iyo dikembalikan. Iyalah. Dia kato ke bajawe sambah leman ka dikembalikan mangko nyundang mengatakan. Manyo. Gunung Subaliak Bukit lurah di Baruah Pandakian lawi padang perahu bumi dipegang penghulu. Iyalah. Dia alam batang puak bumi batangkai raju balanggam nagari bapa marintah. Iyalah. Ba adik karanu rumah dibari bau juang bapangka. Iyalah. Niniak mama lai duduk seorang juba duo kok duduk lai banan tahu bakato lai banan pandai. Iyalah. Ulah ambo menarik kato jumu pakai leman menanti ju panitan lai kulah kajadi. Sampai mam. Allah saudara. Mam, Lai kembali sambah. wanita lah. Artinya katolah tibo pasambahan diambo kadapan angku nimnya mama basa pangulu imam kati sanak sudaro sagalo sapun pokok sepangkalan. Iyalah. Menurut nam biaso kato di banan sambah dipunan sambah kaimang. Mana? Badi imam jiko menurut nam biaso. Iyalah. Alang malewe tapuak babale gandang batingkah kato bajawe sambah ambo iyo di kumalian. Iyalah. Ateh kato ka dijawe sambah ambo ka di kumalian mangko nyundang imam mengatakan. Mana? Gunung Subaliak Bukit lurah di Baruah Pandakian lawi padang perahu bumi di Pagang Paulu. Iyalah. Yate alam batampuak bumi batangkai rajo balanggam nagari bapa merentah. Iyalah. Bade karano rumah dibari bau juang jo bapangka. Mana? Ninia mama duduk lai surang jo baduo ko duduk lai banan tahu bakato lai banan pandai. Iyalah. Itulah imam menariak kato jo mu pakai ambo mananti jo panitan lai ka jadi kami tu bana. Bana leman. Ko itu di kami sagalo dun sana nanatang mangkonyo undang pulo mengatakan. Mau undang leman. Saja pariam padang panjang tarwi keluar 50 saja di mangku datua perapatian dan sabatang. Iyalah. Sepanjang pituan dan liau paci are liau ganggam tagua. Mana? Pia dia anak buah baliau sayo pia dia kato baliau samu pakai. Iyalah. Kato imam tariak jumu pakai Allah tanja di garinyo Allah taraca di pusakonyo insyaallah baluang imam. Lai ka maluang leman. Insyaallah mam. Pakai detik itu. Kato samantaro. Maru. Sungguh maru surang dan limbau sarapi sagalo sepun pokok sapangkalan.
menurut nan biasa katunan dibanakan pakabaran nan dipunang pakabaran bagi maruh. Cerita apa Imam? Namanya di pakabaran garak daripada Allah warih daripada Nabi. Nan garak daripada Allah nan warih daripada Nabi. Katulah tipu pasambahan segala unsana nan datang ke baki kita segala sapun pokok sapangkalan. Menurut nan biasa katunan dibanakan sambah nan dipunkan dipunan sambah ke bagi ambo. Baad ambo katonyo lumba jawe sambah lumba kembalian. Jadi katu ke jawe sambah nan datang ke dikembalikan iu bacarian di istamaru. Sampai Imam? Allah sallallahu. Imam? Lai, Kembali ke apa? ditalah. Artinya katulah tibu ko kabarang Imam pamaki itu segala sapun pos pangkalan. Yolah. Menurut nan besok katunan benar kabar punan ipunan pakabaran ka pakai ambo. Yolah. Baji ko menurut nan besok katu dia we pakabaran kay Imam yuri kembalikan. Mana? Dia teh katu jawe pakabaran Imam kembalikan ni kami nampak kali itu dok surah ni baduun. Yolah. Dua lagi menantau katu di mana pandai. Ambo menurut katu kay Imam nanti perintah. Insyaallah jadi. Dia kebeluan. Insyaallah. Memang Lai, kembali ke apa? ditalah. Agak talambik ambo je katu mengembalikan pekabaran memang. Letih mencari katu pakai mengilang katu di para muan. Yolah. Tapi katu nasa katu semua pakai katu jawi kabah kembali pekabaran memang. Insyaallah. Nama jadi pekabaran di memang bila garak daripada Allah wari daripada Nabi. Yolah. Nan garak daripada Allah nan wari daripada Nabi. Katulah tibu kesambahan segala unsana datang ke baki kita segala sapun pokok sepangkalan. Yolah. Menurut yang besok katu na dibanakan sambah dipunkan sambah ke baki Imam. Mana? Bade ba Imam. Katunya oleh jawi sampahnya oleh dikembalikan. Yolah. Ateh na kau jadi katu mengembalikan kesambahan segala unsana datang. Dia bercarian dia mau kami itu mana? Mana maru? Kau itu dia kami segala sapun pokok sepangkalan. Katunya berjawi kesambahnya ia dikembalikan. Ateh nang kembali katu mengembalikan persambahan segala unsana datang. Ia sarang ka ba Imam. Sampai maru. Lah saudara. Artinya dibilang dalam pakabaran maru. Katonyo dijawi sambahnya dikembalikan. Yolah. Tapi nak menyawi kato mengembalikan persambahan segala unsana nan datang basarang ke baki ambo kan baitu mana? Bana. Ko baitu di ambo katonyo dijawi sambahnya dikembalikan. Yolah. Ba tapi bantang kandak maru. Kandak benar besok memang. Maka enteng itu Katu kita sudahi. leman Eh, meli sambah. ditan mah. Agak telalai ambo menyawi kato mengembalikan persambahan leman. Ati tinggi batang talambik jatuh jauh bajalan tekunjang tibo diampir tekunjang asih. Di ate mencari kato jumu pakai digiliang kato je paramuan dapek kato na setipak. Iyalah. Picak satapiak bulik sagiliang ku picak la buliah dilayangkan ke bulik la dapek digolongkan. Iyalah. Bulik ayah kapam buluah tunggang kato kamu pakai. Iyalah. Lah dapek kato samu pakai di kami sagalo sapun pokok sapangkalan ambo menyawek kato mengembalikan pasambahan leman lai ka jadi. Sampai mah. Allah saudara. Mam, Lai kembali sambah. wanita lah leman. Agak talalai imam menjawab kato mengubalikan pasambahan ambo dia teh tinggi batang nak kunjuan jatuh jauh bajalan nak kunjuan tibo dia ampir nak kunjuan ase. Iyo lah. Ate mencari kato jumu pakai mengiliang kato je paramuan dapat yang kato nan setipa. Iyo lah. Picak setapia boleh sagiliang ko picak lah boleh dilayangkan ko boleh lah boleh digolongkan. Iyo lah. Boleh ayah kapam buluah tunggang kato kamu pakai. Bana. Lahate kato samu pakai di sagalo sapun pokok sepangkalan imam menjawab kato mengembalikan pasambahan ambo lai ka jadi kami itu bana. Bana leman. Ko itu di kami sagalo dun sana nan datang pucuak dicintau lampun tibo semua dikali ayat tabi pamatang gadang diambai basi baya diinggi. Iyo lah. Gunjalo pulang ke gunjali pulang ke tampainya. Iyo lah. Ala di tampainya imam menjawab kato mengembalikan pasambahan ambo insyaallah baluang mah. Lai ka baluang leman. Insyaallah mah. Leman Lai meli sambah. kita nama. Sungguh pun ambo menyawek kato mengembalikan pasambah leman kato dulang sunai jalan diulang pasa jalan di patampuah sunai kato dia baulang. Iyalah. Diulang dalam pihak pasambah leman sado nan takana nan tinggarila jemaah mo. Sama-sama mah. Seiring balam jo barabah balam lalu barabah mandi samu membuang ke periaman. Iyalah. Seiring salam jo sambah salam lalu sambah kembali sambah leman. Iyalah. Dibalah-balah sari mati diambil pemungkang balam tabang membuang ke udara. Iyalah.
Didanga di leman lah bayak bunyi diambo Allah walam antah dima katibu. Cuba nu mah. Bariang di tengah pulau dalu-dalu di kampung dalam ureknyo lipik belipik pucuknyo bataluk mudu. Iyalah. Dek riang bana kato talampau dek malu Allah walam dek ganta kato tak dapik tagah dek leman basambah. Palamai untuk emang. Pinggan jerong mangkuaknya jerong sabuah basinasi. Iyalah. Kok lai sambah ambo nan tadorong usah dimasukkan ke dalam hati. Iyalah. Sitawa batang sitapun ditabang mangkunyo rabah. Iyalah. Sakali gawa baribu ampun ambo mengarang mengembalikan sambah. Alah. Alah sambah na leman sambahkan. Mangko menyambah leman kadapan pangulu nang kadang basa batuah tuangku bana nang kiremat. Iyalah. Serupa matahari jolong tabi elang gumelang cahayonyo dari timur lalu ke barat-barat taruh ke selatan-selatan sampai ke utara. Iyalah. Tiga lua dua langgam dua batu kaduduan dua tiga penjuru langi ampe lima penjuru bumi di atas mangkutu di bawah kitab nentakam. Iyalah. Artinya rajo sadaulek basa sandiko bukan toh leman dan jadi pandai arif budiman dan bijaksana. Iyalah. Dicari kato je mu pakai digiliang kato je paramuan dapik kato na setipak. Iyalah. Picak setapia boleh sagiliang ko picak lah boleh dilayangkan ko boleh lah dapik digolongkan. Iyalah. Boleh ayah kapam buluah tunggang kato kamu pakai. Iyalah. Lah dapik kato samu pakai di sagalo dun sana nan datang iyo di leman tabi pasambah. Bana mah. Alah sambah na leman sambahkan. Hanya. Adai balelo keadaan kita balapa bermakna. Iyalah. Adai balelo keadaan tagantuang tirai di langit-langit tabantang tabiasa kulin yang taumbak kasua mengalu tabantang cando lah pihak. Iyalah. Siriah baling kaju are pinam balampuk jo oleh lama batadah jo pinggan sabun. Iyalah. Langkuk siriah jo pinangnya panghulu duduk mahadiri sinanyo adai balelo keadaan. Iyalah. Kitab balapa bermakna garak daripada Allah warih daripada Nabi. Iyalah. Nan garak daripada Allah nan warih daripada Nabi. Iyalah. Disakah ada itu limbago disakah dibawa turun dikarik sakin tajam. Iyalah. Dari mana asa ada kita dari Makkah ke tanah Ruhum taruh ke alam Minangkabau nan talata di tanah agama. Iyalah. Ke Ilia ke Indogiri kemudian ke Padang Panjang. Iyalah. Di mana asa ada kita kata diri dari Patipuah Pariangan Padang Panjang. Iyalah. Saidan kataran sambah adek di darek turun ke rantau, di rantau turun ke niniak, di niniak turun ke mamak, di mamak turun ke kamanakan, di kamanakan menjadi pakaian. Iyalah. Jalan raya titisan batu pasar biasa katunyo adek. Iyalah. Adek niniak mamak nan tujuh suku siriahnya laku, pinangnya laku di bau nak orang ke Baniago. Iyalah. Adek sumando menyumando, adek sumandan menyumandan. Iyalah. Mangko menyumando lah orang suku Caniago ke atas rumah orang suku Tanjung. Iyalah. Di atas iduit nambah parasayan mati nadikumullah. Iyalah. Tumbuhlah parasayan bayak de Sultan Sati ado anak beliau si perempuanan banamu si Ani. Iyalah. Anak tu dari kecil dia tahu lah kadang dia pandai siang disuruh basikola pandai menulis cuma baca. Iyalah. Malam disuruh juga suruh pandai mengaji sapatah kulimahnya pun lah pandai puluh mempersisiakan hala juaram sah jubata. Iyalah. Pihak de ibu jo bapaknya kaganti ameh cantiran subang urain galang dengan cincin pamenan mato patang jo pagi pau be ati siang jo malam. Iyalah. Dicaliak rueh lah tinggi dipandang tubuh lah basah dicaliak candonyo kiru ibarat kacang lah patut nayak jonjongan nang ganduang lah patut basuami. Iyalah. Baade Sultan Sati anak lah patut bajunjongan. Iyalah. Mangko diimbawalah ke mamak pusakonyo. Iyalah. Baade mamak pusakonyo imbauan lai basauti panggilan lai baturi. Iyalah. Mangko dicari kato jumu pakai digiliang kato jo paramuan nan bani niak ba mamak baipa babisan bakari bakabiah 100 jurang sumando. Iyalah. Lah dape kato na samu pakai
mangko pandang jauh dilayangkan, pandang dakik ditukiakan. Iyalah. Ditukiakan pandangan ke dalam kurung kampung dun sana kemanakan maangku datuk nang gadang di labu pacah. Bana. Ba ada maangku datuk nang gadang. Iyalah. Diindang kasiak di pantai dibilang anak sabirullah adalah kemanakan beliau si laki-laki nan banamu si Roni anak dek Pasutan Mansur. Iyalah. Anak tu dari kecil dia aja tahu lah gadang dia aja pandai siang disuruh basikola pandai menulis cuma baca. Iyalah. Malam disuruhnya kasuruh pandai mengaji sapatahu sapatah kulimahnya pun lah pandai puluh mempersisiakan hala juara besar jo bata. Iyalah. Pihak de ibu jo bapaknya kaganti karih di pinggang kaganti niniak dengan mamak kusui nang kamanyelesaikan karuah nang kampam berjaniah dalam payuangnya. Iyalah. Pamenan matu patang jo pagi pau be ati siang jo malam. Iyalah. Dicaliak rueh lah tinggi dipandang tubuh lah basah dicaliak candonyo kiro yulah patut pulonyo duduk di atas rumah tanggung. Iyalah. Ba ada maangku datuk nang ketek jo maangku datuk nang gadang. Iyalah. Basuo di pasana rami labuah nang golong garah-garah jadi tangkarah uluk-uluk jadi yobana. Iyalah. Baliau sa ciu ba ayam sadan tiang ba basi sarumpun nang ba saraya satangkai nang ba padi. Iyalah. Kabuki nak samu mendaki kalurah nak samu menurun. Iyalah. Mana mangku dekat ni? Mengapa? Kabuki nak samu mendaki kalurah nak samu menurun. Iyalah. Ba ada mangku datuk nang gadang. Allah disudi jo siasik pihak laku jo parangainya. Iyalah. Laku helok paham katuju lah katuju puluh de urang nang kama makai mangkonyo undang leman mengatakan. Manyo. Sungai Sariak kampung Talaku hendak menyelang kuretaji pakan Senayan. Iyalah. Kamanakan beliau kadu balah pihaknya dari kaciak bajapu-japu lah gadang batando jadi sekarang lalu batunangan. Iyalah. Dikaruak petih di saku dilurik cincin di jari tando jadi tando dianta janji dikarek padan juga janji dikarang masunan. Iyalah. Dikarang janji nambah bulan dibuik janji nambah pakan. Iyalah. Dalam pakannya itu juo dicari hari nambah ya kutiko nan tanang langkah nang kalalu dek baliau baliak batimba. Iyalah. Lah dapik hari nambah ya kutiko nan tanang langkah nang kalalu dek baliau baliak batimba. Iyalah. Harinya sehari kini malamnya semalam tadi mangko nyundang leman pulau mengatakan. Iyalah. Rimbun rampak karambiana rampagai tumbuh sabatang dia timun. Iyalah. Bulan tampak janjian sampai itulah leman datang kemari bersama-sama untuk menunggu. Mana? Pai karena disuruh berhenti karena ditagah sialah nama nyuruh ialah maangku datuk nangketik. Iyalah. Beliau pai jemu pakai tinggal jorun dia nganjul leman. Iyalah. Suruh nang beliau suruhkan pai mendapati janji menaguh ikara maangku datuk nangketik jo maangku datuk nang gadang. Iyalah. Janji nang kaleman tapati ikara nang kaleman taguahi pai menyapi kamanakan maangku datuk nang gadang karang sumando di maangku datuk nang ketik. Iyalah. Anak dek Pak Sultan Mansur kami nantu dek Pak Sultan Sati. Iyalah. Leman sungguh semara pulai surang na leman japui saratu ninyak dengan mamak ipa jobisan karik bakabiah saratu kawan nang samu gadang nama nang suku mantah sampai ke rumah anak daru. Iyalah. Leman menjapui menurut adat. Iyalah. Itu gantiang nalah putih biang nalah tabuak papik nalah licin antara maangku datuk nang gadang jo maangku datuk nang ketik. Mana? Tantangan daripada jo adat. Iyalah. Leman bari batando barupu batando balamai menurut adat. Iyalah. Kok lain nang babu buah babuka kabek baungkai isinya baliek basilau menurut sajarah adat. Iyalah. Leman bayi barai memanggang masa menyapui tabau kandak babari pinta bapalakuan di kami sagalu sapun pokok sapangkalan sekian katuna di banan sambah naipunan kan bayi tu bana. Mana mah? Ko bayi itu di kami sagalu sapun pokok sapangkalan leman. Manyo mah? Tantangan nan kandak. Kandak menurut yang biasa. Kandak dibari pinta dipelakukan. Tapi sebelum kandak diberi pinta dipelakukan. Manyo?
Dek karena buhua nang kadi buka kabeh nang kadi ungkai isinya nang kadi liek di silau menurut secara adat. Iyalah. Baatu kini di kami sagalo sapun pokok sapangkalan dek karena Tuhan maduan sagalo dulu. Iyalah. Tangan kanan dia tangan kiri. Iyalah. Jika maawai tangan kanan menuri tangan kiri itu nama banan kabake sagalun sana datang leman. Sampai mam. Allah sadunallah. Mam, Lai kembali samba. manita lah leman. Artinya dibilang dalam pasambahan imam sebelum kandak kadibari pinta kami kadi palakuan tantangan daripada jadai. Iyolah. Ko buah nang kadi buka Kabik. kabe nang kadi ungkai sinyo kadi calia di silau silau jadai. Iyolah. Batu di sagalo dun sepun pokok sepangkalan de tuan de karano tuan maduan sagalo duo tangan kanan yo tangan kiri. Iyolah. Mawe tangan kanan manui tangan kiri itu nan dibanang kabake kami sagalo dun sana nantang kami itu mam. Bana leman. Ko itu di kami sagalo dun sana nanatang mam. Banyo. Bai bare api jo aso banyak kita memisahkannya mam. Insyaallah beluang mam. Lai ka beluang leman. Insyaallah mam. Bagan teng itu. Samantaro. Baru. Katunyo lah bajawi, sambahnya lah baku melihat tentang baru juga kendak le. Buka lah. Kak, Coy. balik. Paragon gorongnya. Okey. Tan. Boleh. Memang Ini. Kendak lah bagi. kandak lah tadi. Minta lah. Mintanya pelakuan lah Kemudian lagi. kembalian lah ni. Bagi kemudian. Deh. Leman Lai kembali sambah. ditan mam. Kanda Allah babari pinta Allah bapalakuan kok nambah buwa Allah babuka kabe Allah baungkai isinya Allah balik basilau menurut adat. Iyalah. Allah basuluah matahari Allah bagalanggang maturang banyak. Iyalah. Allah sasam sagaramnyo Allah salawak sanasinyo. Panuahnya indak malembak kurangnya indak pada kuat. Iyalah. Allah janji nan leman tapati Allah ikara nan leman taguan. Sampai mam. Allah sadana. Mam, Lai kembali samba. wanita. Artinya dibilang dalam pasambahan imam kandak laba bari pinta laba pelakuan ko nambah buah laba buka kabenya ala bongkai sinyo ala dicalia di silau secara jada. Iyolah. Allah bakalang Allah basuluh matahari Allah bagalanggang maturang banyak panuahnya indak malembak kurangnya indak badakua Allah sasam sagaramnya Allah salawat sanasinyo. Iyolah. Allah janji nang kami tapati Allah ikara nang kami taguan kabe itu ana. Wana leman. Ko itu di kami sagalo dun sana nanatang mang. Manyo. Bai barai mamanggang masa menyapi tabau kandak babari pinta kami pelakuan mam. Sampai leman. Allah sallallahu. Leman Dai kembali sambah. tita mam. Artinya dibilang dalam pasambah leman bayi barek memanggang masa menyapu tabau kandak babari pinta bapalakuan di kami sagalo sapun pokok sapangkalan kan bayi itu bana. Bana mam. Ko bayi itu di kami sagalo sapun pokok sapangkalan leman. Manya mam. Kandak menuri nam biaso. Cuma nyolai isa nenda amuh abi ayam mato nak kunjuang tua. Lai juo nie na lulape kawan lalu sampai di kami sagalo sapun pokok sapangkalan kabake sagalo sana datang leman. Sampai mam. Allah saudara. Mam, Lai, kembali samba. wanita lah. Artinya dibilang dalam pasambahan imam kanda menurut nam biaso. Cuma nyolai de isa na namu abia ye mato nak kunjuan tuwa kama itu. Bana. Lai juo nie na lulape kawan nan sebelum sampai di sagalo sapun pokok sepangkalan kabake kami sagalo dun sana nanatang kami itu bana mam. Bana. Ko itu di kami sagalo dun sana nanatang mam. Manyo. Asale kanda kadibari pinta kami kadi pelakuan nie samu kita lapehi kawa samu kita sampai mam. Sampai leman. Allah sanola. Leman. Lai Mali sambah. tita mam. Artinya dibilang dalam pasambah leman. Asali kandak leman dibari pinta dipalakukan. Nie samu kita lapehi kawa samu kita sampaikan kamba itu bana. Bana mam. Ko ba itu di kami sagalo sapun pokok sapangkalan leman. Manyu mam. Nia iyo samu kita lapehi kawa iyo samu kita sampaikan leman. Tapi iyo sesudah menunjuk makan leman. Sampai mam. Allah saudara. Mam, Lai, kembali samba. nitalah. Artinya dibilang dalam pasambahan imam
niye samo kita lapei kawa yo samo kita sampean tapi yo sesudah minumnya makan kami itu mana mam? Bana leman. Ko itu di kami sagalo dun sana nanatang mam. Manyo. Asale bakato sudah mam. Mama pe licin kato indah diulang bekolai sesudah minum. Bonon. Kononlah sesudah minumnya makan. Janji nama bulan lai kami nanti. Insyaallah. Insyaallah sesudah minumnya makan kita berjalan mam. Sampai leman. Alasan oleh. Leman Hai mali sambah. tita mam. Artinya dibilang dalam pasambahan leman. Kok lai bakato sudah memapek licin kato indak diulang beku lai. Konon sesudah minunjo makan janji babulan lai leman nanti. InsyaAllah sesudah minunjo makan kita berjalankan baitu mana. Mana mam? Kok ba itu di kami segala sapun pokok sepangkalan leman. Mana mam? Kok bakato itu sudah? Kok bakato tu sudah memapek tu licin kato indak diulang beku lai leman. InsyaAllah sesudah minunjo makan kita berjalan. Sampai mam. Allah sallallahu. Mam, Lai, kembali samba. nitalah. Artinya dibilang dalam pasambahan imam kok bakato tu sudah mamape tu licin. Kato indak diulang beko lai. Insyaallah sesudah minumnya makan kita berjalan kami itu. Bana leman. Ko itu di kami sagalo dun sana nangatang pucuk buya talang gumilu di bau na urang ka kurai taji. Kanda bulia pinta balaku yola sanam peloti kami mam. Bakaran tiang itu leman. Kato kita sudah. Aduh yo sasi enak. Tapi nak Sepanjang Tapi nak awak dah memang kacau lah. iya itu kalau di entir